Ini telah melakukan perbaikan pada unit Johnson ini ya, yang tadinya jaraknya hanya 2 meteran dan itu DB-nya pelan sekali, dan ini udah diperbaikin dan kita lihat hasilnya. Itu targetnya di sana yang warna merah. Kita tes 7 kali shot. Ayo, di zoom di atasnya. Ayo, tes shot kedua, di atasnya lagi, ketiga, kena. Feelnya kayak megangin satu karang sih. Oh. Oh. Tiga kali aja. Kena sih. Terakhir kena ini. Saya aja kena aja.